Hi guys, welcome back to my YouTube channel. I am Shreya Dhankwa and today I'm gonna take you on a tour of Amity University. चलिए देखते हैं कि कैंपस कैसा है and is it worth studying there or not. So this is the entrance of Amity University. Right hand side पे boys canteen है ग्राउंड फ्लोर पे एंड एमिटी यूनिवर्सिटी इज़ अ प्राइवेट यूनिवर्सिटी लोकेटेड इन पनवेल नवी मुंबई महाराष्ट्र इन इंडिया. इट वॉज एस्टैब्लिश्ड इन 2014 बाय द रिटनन बेलविट एजुकेशन फाउंडेशन. द कैंपस ऑफ द यूनिवर्सिटी इज कनेक्टेड टू मुंबई पुणे एक्सप्रेस वे नियर द सिटी ऑफ पनवेल. It includes indoor and outdoor sports facilities and residential accommodation for staffs and students. The university offers academic programs in the various fields at both undergraduate and postgraduate levels, including honors levels, besides offering doctoral degrees in several disciplines. Amity is one of the best colleges in Mumbai with 170,000 students, 10 universities, 6,000 faculty and scientists, 15 overseas campuses. Amity is spread over 1,200 acres of campus, 150 plus institutions and centers, 25,000 scholarship holders, 1,000 plus patents filed, 6 million square feet building area, 300 government-funded research projects carried out by faculty, and 80 international universities as research partners. Amity Mumbai Admission 2022 for all UG, PG, integrated and doctoral courses is open now. Candidates can apply to any of the courses by visiting the official website of the university. The application process for PhD is closed already. Also, CAT 2022 registrations have begun on August 3 and the last date to apply is September 14th. The exam will be conducted on November 27th. It announces its cutoff and merit list for various courses to get admission in UG and PG programs every year. There are around one department and colleges in Amity University Mumbai for which cutoff will be determined based on the reservation categories and the seats availability. They invite well-known organizations to the campus for placement purpose and they have an efficient CRC department. Many students were also placed in well-reputed companies like Amazon, Flipkart, Mahindra Logistics, IBM, Zee, MSL and many more. The campus has various sports grounds and courts including a basketball court, volleyball court, football ground, etc. The campus has large classrooms, a big library and well-equipped laboratories and there is also an on-campus hostel. Majority of the students are not from Maharashtra. They are from other states of India. Faculty here are highly experienced and very well trained. The course is well structured and planned according to the industry standards and inculcate both practical and theoretical learning. The hostels of Amity University are very spacious and huge. They accommodate hundreds of students every year. Each room accommodates two people, each having their separate beds, cupboard and study table. There are also common rooms on each floor for leisure activities. Overall, the hostels are very spacious where students enjoy their personal space. Both hostels, boys and girls, have the same dorm layout. Each of these dorms comprise of three rooms adjacent to each other with a rack of clothes in a small common area, a toilet and a separate shower space. So guys, this was all about Amity University, जो कि मुझे पता चला students से जो कि वहाँ पढ़ रहे हैं and I saw few reviews on Google also. So yeah, at the end I concluded that it's a best place for students and it has amazing facilities. अब मैं अपना view point share करती हूँ जब मैं वहाँ गई तो मुझे कैसा feel हो रहा था. तो चलिए देखते हैं. मैं कितने दिन बाद किसी यूनिवर्सिटी में आ रही हूँ. बहुत ज़्यादा नॉस्टैल्जिया फील हो रहा है. लाइक दीज आर द कबर्ड्स. ये बेड है,
ये स्टडी टेबल, ये यहाँ से व्यू, और ये टू बेडरूम है तो यहाँ पे सेकंड स्टडी टेबल, कबर्ड और वो। तो ये बेसिकली सिक्स बेडरूम है, वो मैं बताती हूँ कैसे। तो ये ए आप देख रहे हैं, ये ए, ये बी, ये बी, ये सी। तो यहाँ पे ऐसे ये सिस्टम है कि अगर आपके दोस्त हो, मतलब सेकेंड ईयर से, फर्स्ट ईयर तो आपको जैसे अवार्ड होता है वैसे ही लेना पड़ता है, सेकेंड ईयर से आप अपने दोस्तों के साथ रूम ले सकते हैं। तो जैसे मेरी बहन ने क्या किया है, तीन रूम ले लिए हैं, वो सिक्स दोस्त हैं और उन्होंने बगल बगल रूम ले लिया है ताकि उनको कहीं और दूसरे बिल्डिंग में, दूसरे ब्लॉक में या दूसरे फ्लोर पे ना जाना पड़े। तो कितना अच्छा है ना। और यहाँ पे कॉमन वॉशरूम है, यहाँ पे वही जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था, यहाँ कपड़े सुखाने की भी जगह है बिकॉज बॉम्बे में बहुत ज़्यादा बारिश होती है तो आपको चाहिए होता है। डस्टबिन भी रखी है एक्स्ट्रा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इतने दिन बाद कॉलेज देख के। मुझे ऐसा लग रहा है कि कितने साल हो गए पढ़ाई छोड़े हुए। लाइक अभी मैं लास्ट ईयर ही ग्रेजुएट हुई बट 2020 से लॉकडाउन चल रहा है तो मैं घर पे हूँ। तो मतलब ईयर 2020, 2021, 2022, ओह माय गॉड, थर्ड ईयर। ये दो साल कैसे बीते मुझे पता नहीं चला। तो आई एम रियली फीलिंग सो मच नॉस्टैल्जिक एंड बहुत अच्छा लग रहा है ये सारा देख के। एंड बहुत आई एम री लिविंग माई कॉलेज डेज, इट्स फीलिंग लाइक, मतलब अभी मैं ऑलरेडी दूसरे ही कॉलेज में आके मुझे मजा आ रहा है। अपने कॉलेज जाऊंगी तो आई डोंट नो हाउ मच नाइस आई विल फील। ये सब देख के मुझे लिटरली अपने कॉलेज की याद आ रही है। मेरे कॉलेज में ऐसा नहीं था कि अलग से, बट शॉप्स होती थी, कैंटीन में नहीं होता था ऐसे, बट शॉप्स होती थी छोटी छोटी जहाँ पे सब कुछ मिलता था। एंड जो मैं वहाँ फ्रेंड्स का ग्रुप देख रही हूँ तो हम भी सारे ऐसे बैठते थे। आई होप यू गाइस कैन रिलेट माई फर्स्ट ईयर फ्रेंड्स। एंड हम के लुक एट दिस, हाउ दे डिस्कसिंग एंड हाउ दे एंजॉयिंग एक दूसरे पे मस्ती, ये वो। वहाँ पे खाना मिल रहा है, वॉट एवर यू ऑर्डर यूल गेट इट देयर। तो इधर से अंदर जाएंगे तो कॉलेज एरिया है ऊपर। क्या इधर मैं जाऊंगी तो क्लासेस आ जाएंगी। बेस्पोक, ये है टक शॉप, कुछ मिल रहा है। ये जो मेरे VIT के बाहर, मेरे हॉस्टल के बाहर एक शॉप हुआ करती थी, वहां पे ये सारी चीजें मिलती थी, बकेट एंड मग एंड बहुत सारी चीजें। ये ऑलमोस्ट वैसा है, सॉफ्ट टॉयज भी हैं, ये बालाजी की तरह है। एक बालाजी बुक शॉप होती थी, वहाँ पे हमें ये सारी चीज़ें मिलती। अब मैं नेक्स्ट मंथ, अभी ऑलमोस्ट 2-3 डेज बाद मैं जाने वाली हूँ अपने कॉलेज। मैं आप सबको दिखाऊंगी कि वहाँ पे क्या है। हम ऐसे ही गिफ्ट्स ले लेके अपने दोस्तों को देते थे। ये एक और कैफ़े है, कैफ़े ब्लॉसम।
तो आगे डोसा प्लाजा भी है, वॉक होंग अभी बंद है क्योंकि बच्चे नहीं हैं, छुट्टियां चल रही हैं। ये रहा इधर बैडमिंटन, टेनिस और ये सब कोर्ट्स। दिस इज द डांस रूम। और रैगिंग के खिलाफ है ये कॉलेज। सीधा व्यू एंड कैसे ये दोस्त से मस्ती करते हुए जा रहे हैं। अच्छी बेंचेस है, यहाँ बच्चे बैठ जाते हैं, गाने चला के सुनते हैं। एंड लुक एट दैट, आई एम इटिंग। सो आई एम बैक टू द प्लेस वेयर आई स्टार्टेड द टूर। होप यू एंजॉयड इट। तो गाइस, दिस इज ऑल अबाउट एमिटी यूनिवर्सिटी।